КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола арбагӀкъо, 21-абилеб май. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистаналъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул пресс-хъулухъалъул, гьединго информациялъул управлениялъул баяназда рекъон, ГӀабдусамад ХӀамидовас тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна гьаб соналъул араб ункъо моцӀалъ республикаялъул бюджет тӀубазабиялъул суал. Гьелъул хӀакъалъулъ баян кьуна республикаялъул финансазул министр Антонина Идрисовалъ. 2013-абилеб соналъул 12-абилеб декабралда Россиялъул Федерациялъул Президентас Федералияб Собраниялде битӀараб хитӀабалда бан республикаялда цере чӀарал масалаби тӀуразариялъул хӀакъалъулъ данделъаразе баян кьуна Дагъистаналъул экономика ва территория цебетӀеялъул министр Раюдин Юсуповас. Данделъиялде гьединго борхана Дербент шагьаралъ 2000 сон тӀубаялде хӀадурлъиялъул рахъалъ республикаялъул хӀукуматалъул председателас кьун рукӀарал тӀадкъаял тӀуразари иналъул суалги. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, республикаялъул премьер-министрас жавабиял хӀалтӀухъабазе тӀадкъаял кьуна. Республикаялъул магӀишатазда хадуб ккунги ихдалил рекьи гьабиялъул хӀалтӀаби тӀадран унел руго. Росдал магӀишаталъул министерствоялдаса щварал баяназда рекъон, гьеб хӀалтӀи гьабун буго 123 азарго гектаралда. Цебесеб соналъул гьабго заманалде дандеккун гьеб 7415 гектаралъ цӀикӀкӀун буго. ЦӀоросаралъ хьараб ракьалъул къадар 13 азарго гектаралъ гӀатӀилъана. Овощаз ккураб ракь 22 азарго гектаралдаса тӀаде ана. 17 гектаралда бекьун буго картошка, гьединго пиринчӀ ва цогидалги нигӀматал рекьиялъул хӀалтӀаби хадур ккунги унел руго. Араб анкьалъ республикаялъул магӀишатазда 17 азарго гектаралда рекьи гьабуна. ХӀалтӀи гӀуцӀакъан унеб буго Гъизилюрт, Сергокъала, Гъаякент ва цо-цо цогидалги районазул магӀишатазда. Нахъе ккей буго ЦӀунтӀа, Унсоколо ва Агул районазда. Цадахъго росдал магӀишаталъул хӀалтӀухъабаз хаслихъе рекьарал культурабазда гьоркьоса чӀар тӀагӀинабиялъе химикатал кьолел руго. Хунзахъ районалъул бетӀер СагӀид Юсуповас хал гьабуна КӀахъ росулъ школалъул классал, бугорукъ, цӀалул оборудованиялъул бугеб ахӀвал-хӀал, гьединго районалъул бетӀер щвана гьебго росдал культураялъул рокъове ва медицинаялъул пункталде. Рехсе гьабулел бакӀазда беццизесеб хӀал батичӀо. Школалъулги, культураялъул рукъалъулги, медицинаялъул пункталъулги гӀахьалаб цо котельня буго, амма гьелъул къуват гӀолеб гьечӀо хасалил заманалда рукъзал хинлъизаризе. Котельная цебего басралъараб батана. Рукъзабахъ лъурал батарейкабаз лъим къватӀибе биччалеб буго. Районалъул бетӀерас хӀажатаблъун рикӀкӀана котельнаялъе капитальнияб ремонт гьабизе, гьединго батарейкаби хисизе. Бихьулеб букӀахъе, ахираб 25-30 соналъ школалъе ва культураяб рукъалъе кинаб букӀаниги ремонталъулал хӀалтӀаби гьарун гьечӀо. СагӀид Юсуповас хӀажатаблъун рикӀкӀана культураяб рукъалъеги капиталияб ремонт гьабизе. Гьесго районалъул гӀуцӀабазе нухмалъулезе тӀадкъай кьуна росдал киналго учреждениязда ремонталъулал хӀалтӀаби гьаризе, проекталъулгун сметаялъул документал хӀадуриян. Районалъул лъайкьиялъул управлениялъул начальник Салимхан ГӀабдуллаевасда тӀадкъана КӀахъ росулъ лъималазул ах рагьиялъеги хӀажатал документал хӀадуризе. Цогидалги районазе нухмалъулезе лъикӀаб букӀинаан Хундеридаса мисал босани. Республикаялъул экономика ва территория цебетӀезабиялъул министр Раюдин Юсупов хӀалтӀул сапаргун Болъихъ районалда вукӀана. Рехсе гьабулеб районалъул бетӀер МухӀаммад ПатхӀулаев ва цогидалги гьалмагъзабигун цадахъ министр щвана райцентралда эхетараб, 100 лъимадуе бакӀ бугеб, жеги хӀалтӀизабизе кьечӀеб цӀияб ясли-ахикье. Раюдин Юсуповас гьабураб хӀалтӀухъ подрядчиказе бадиб чӀвай гьабуна, гьеб лъугӀизабизе 10 къойил болжалги кьуна. Хадуб Раюдин Юсуповас хал гьабуна АнсалтӀа, РахатӀа, Болъихъ райцентралъул больницаялде щвезегӀан лъел мухъ цӀалеб бакӀалда хӀалтӀи унеб бугеб куцалъул. Раюдин Юсупов ва гьесда цадахъ ругел гьалмагъзаби гӀахьаллъана Гъодобери росулъ цӀияб лъималазул ах рагьиялъул рохалилаб лъугьа-бахъиналда. Лъималазул ахил коллективалда гьеб лъугьа-бахъинги баркулаго, Раюдин Юсуповас къимат кьуна бакӀал рализул лъикӀаб хӀалтӀуе. Росдал гӀадамазда гьеб лъугьа-бахъин баркана районалъул бетӀер МухӀаммад ПатхӀулаевасги. Гьалбадерие лъикӀаб асар гьабичӀо Гъодобери росдал гьоркьохъеб школалъ. Гьанжеялдаса 40-ялдаса цӀикӀкӀун соналъ цебе хъоршол бараб школалъул мина хӀалтӀизабиялдаса унеб буго. Классал гӀоларого гьениб цӀали гӀуцӀун буго кӀиго сменаялъ. Классдун къватӀибехун гьабулеб хӀалтӀуе кинал рукӀаниги ресалги гьечӀо. Министр Раюдин Юсуповас рагӀи кьуна цӀияб школа эхетизабиялъе гӀарцул рес батизе. Раюдин Юсупов гьединго щана Болъихъ-пихъилгун овощазул консервал гьарулеб заводалдеги. Гьенибго тӀобитӀана районалъул активалъул данделъиги. Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Путинил указалдалъун лъималазе тарбия кьеялъулъ лъураб захӀматалъухъ ва хъизамалъул гӀадатал щула гьариялъухъ Болъихъ районалъул ГӀанди росулъа предприниматель ХӀасан АлбегӀхӀажиевасе ва ГӀандиб участкаялъул больницаялъул медсестра Валентина АлбегӀхӀажиевалъе кьун буго «Эбел-инсуе рецц» абураб орден. Дагъистаналъул монополиялде дандечӀараб хъулухъалъул управлениялъ законияб гуреб къагӀидаялда электроэнергия кьей гьоркьоб къотӀизабиялъе гӀоло «Дагъэнергосеть» акционерияб обществоялда тӀад дело рагьана. Монополиялде дандечӀараб хъулухъалъул управлениялде гьединаб магӀнаялъул гӀарзал рачӀана МахӀачхъалаялъул «Бытовик», «Якорёк» ва «Машиностроитель» кӀиго ахихъабазул обществоялдасан. Рехсе гьабулеб управлениялъул хӀалтӀухъабаз гӀарзабазул хал гьабуна, гьел ритӀарал ратана. Налъаби ругилан ва цогидалги гӀиллабиги рачун, рехсе гьабулел обществабазда гӀумру гьабулел гӀадамаздаги лъазабичӀого, «Дагъэнергосеть» акционерияб обществоялъ заман-заманалда электроэнергия кьей гьоркьоб къотӀизабун батана. Метер республикаялъул Максим Горькиясул цӀаралда бугеб театралда тӀобитӀизе буго «Цогояб Россия» политикаяб партиялъул Дагъистаналъул регионалияб отделениялъул иргадулаб 24-абилеб конференция. Гьелда гӀахьаллъизе вуго республикаялъул шагьаразул ва районазул партиялъул отделениязаса 300-ялда гӀагарун делегат. Данделъиялда гьоркьорлъизе руго Дагъистаналъул регионалияб отделениялда хадур ккун цере чӀарал масъалаби. ХӀасил гьабизе буго Волгоградалда тӀобитӀараб росабазул депутатазул съездалъул, гьелъ цере лъурал масъалабазул ва цогидалъулги. Дагъистаналъул милияб политикаялъул министрасул тӀоцевесев заместитель Зикрула Ильясовасул бетӀерлъиялда республикаялъул делегация гӀахьаллъана Ставрополь шагьаралда тӀобитӀараб краялъул къоялъул байрамалда. Сапаралъул заманалда милияб политикаялъул министерствалъул ва Дагъистаналъул журналистазул союзалъул хӀаракаталдалъун Будённовск, Левокумск ва Ставрополь шагьаразда тӀобитӀана гьенир хӀалтӀулел ва цӀалулел Дагъистаналъул вакилзабазулгун дандчӀваял. Тахшагьаралъул Родопалъул ахикь эхетараб Дагъистаналъул адабияталъул классик Сулейман Стальскиясул памятникалда цебе рагьана 20-абилеб гӀасруялъул Гомер абураб цӀар кьурав поэтасул къоял. Данделъи рагьана Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовас. Республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас бицана Дагъистаналъул поэзиялда Сулейман Стальскияс кколеб къиматаб бакӀалъул. Гьев вукӀана унго-унгояв гӀашукъ, унго-унгояв поэт, ян абуна вице-премьерас. 1933-абилеб соналъ Тихоновасда цадахъ ашуг Сулейманихъе гьоболлъухъ Ашагъа-Сталалде вачӀун вукӀарав Павленкоца поэтасе кӀудияб къимат кьуна. ГӀурусазул хъвадарухъан Павленкоца Сулейман рикӀкӀана гӀумруялъул учительлъун, политиклъун ва жамагӀаталъул цевехъанлъун. Сулейман Стальский хадув ккунги хутӀизе вуго Дагъистаналъул, Кавказалъул ва Россиялъул цӀар рагӀарал поэтазда гьоркьов. Гьесул кучӀдул руссинарун руго Дагъистаналъул ва цогидалги миллиял мацӀазде, ян абуна хадубги Анатолий Карибовас. Сулейман Стальскиясул хӀакъалъулъ гӀемерал лъикӀал рагӀаби абуна Дагъистаналъул халкъияв поэт Ханбиче Хаметовалъги ва цогидазги. Гьенирго цӀалана Дагъистаналъул батӀи-батӀиял миллаталъул поэтаз жидецаго рахьдал мацӀалде руссинарурал Сулейман Стальскиясул кучӀдул. Итни-къоялъин абуни, поэтасул ватӀан Ашагъа-Сталалда букӀана юбилеялъулаб данделъи. Гьелда гӀахьаллъана мадугьалихъ ругел Курах, Хив, МухӀарамкент ва цогидалги районаздаса Сулейман Стальскиясул поэзия бокьулел. Поэтасул хӀакъалъулъ бицана районалъул бетӀер Нариман ГӀабдулмутӀалимовас, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовас ва цогидалги гьалмагъзабаз. Шамсият Стальскиялъ кӀудияв инсул творчествоялъе кьураб къиматалъухъ ва гьесул хӀакъалъулъ абурал хинал рагӀабазухъ данделъарал киназего гӀагарал гӀунтӀаразул рахъалдасан баркалаялъул рагӀаби абуна. Жакъа МахӀачхъалаялда рагьизе буго «Россиялда тӀад къункъраби роржанхъулел руго» абураб патриотлъиялъул кучӀдул ахӀулел гӀолохъанал артистазул халкъазда гьоркьосеб фестиваль. Гьелда цебе Бакуялда Дагъистаналъул тӀаса бищараб КВН-алъул, ай Махсара-ХочӀалъул кополаб командаялъ Азербайжаналъул регионалияб лигаялда гьоркьоб тӀобитӀараб халкъазда гьоркьосеб хал гьабиялда тӀоцебесеб бакӀ ккуна ва кубокалъе мустахӀикълъана. Рехсей гьабулеб хал гьабиялда гӀахьаллъана 17 команда. Россиялдаса, Эстониялдаса, Киргизиялдаса, Казахстаналдаса, Азербайжаналдаса, СНГ-ялъул тӀаса рищарал командаби. Жюриялда гьоркьор рукӀана Азербайжаналъул лигаялъул КВН-алъул бетӀерав редактор Дмитрий Колчин. Бакуялдаса гӀолохъаби: КВН-алъул командаялъул чемпион Ильгар Набиев, командаялъул нагагьаб балагьалдалъун хварав капитанасул нахъе хутӀарай лъади Анара Мамедханова, машгьурав композитор ГӀиса Маликов ва Илькин Мамедов. Футболалъул «Анжи» клубалда цебе бугеб академиялъул командаялъ Югалъул федералияб округалда ва Северияб Кавказалъул федералияб округалда кьерилазда гьоркьоб бергьенлъиги босун, тӀолго Россиялъул финалиял къецазе нух бахъана. Гьел тӀоритӀана Ростов областалъул Азов шагьаралда. 13-14 сон барал Дагъистаналъул гӀун рачӀунел футболистаз 3-1 хӀисабгун къезаруна Грозныялъул «Рамзан» академиялъул футболистал. Гьединго бергьана «Ростов», «Азов» командабазасаги. Гьеб ккола командаялъул тренер Руслан Мугудиновасул свак гьечӀеб хӀалтӀул лъикӀаб хӀасил. Гьединлъидал «Анжи» футболалъул клубалъул букӀинесеб жеги цебе буго. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. КӀочон тоге сагӀат 7-ялда гӀенеккизеги.